عليكم. Donc نكملوا la série de vidéos اللي كتريتي الاندرويد. دونك dans cette deuxième vidéo كما اتفقنا غادي نشوفوا لو كونتوني ديال بروجي اندرويد. داكور، بمعنى لي زيليمون اللي كنقدروا نلقاوهم في اي بروجي اندرويد. هنا غنمشيو على اليسار. دونك هاد البلاصه، داكور، هاد البروجيكت. اول حاجه دونك كاين دو فاسون بور voir les composants les fichiers à l'intérieur d'un projet. كاين la vue project ou qu'on a la vue Android. La vue project, c'est une façon pour voir le projet comme il est organisé dans le système de fichiers. Regardez, d'accord? D'accord, regardez. Donc on a le projet, d'accord? ها هو. دونك عندي بوان جرادل، بوان ايديا، بوان اب، هما اللي كاينين هنا. جرادل. دونك انا الا دخلت الاب اشنو غنلقى؟ ندخل الاب نشوف هنا. دونك انا ندخل، دونك هنا بيلد ليبس اس ار سي اي كيلكو فيشي. دونك هنا هاد لا فيو بروجيكت reflète exactement l'organisation dans le système de fichiers. D'accord. Donc هنا هاد لا فيو il est relativement compliqué. Là, tu fais le parcours de tous les dossiers. D'accord? Donc, chez Android Studio, il propose une autre façon pour consulter des fichiers. Donc, il propose la vue Android. Regardez. Donc, la ressource, elle est simplifiée en fait. D'accord? Donc, un projet Android, qu'est-ce qu'il contient? Principalement, 3 dossiers: manifeste, Java, RS. نبداو بالاول. manifeste وسطو ان fichier XML. دونك هاد لو fichier XML. داكور. اشنو هو لوبجيكتيف ديالو؟ لوبجيكتيف ديالو هو il contient des paramètres qui sont nécessaires pour le bon fonctionnement de l'application. un exemple اللي عندنا حتى لهاد الساعه هو مثلا فاش غادي نصاوب لابليكاسيون ديالي ونديبلوييها في لي سمارت فون. فاش غادي يلونسيها ليوتيزاتور اشنو اول حاجه غادي يشوف؟ داكوغ. مثلا سكنابيل ليكرون دو ديماراج ولا دو لونسمون. متفقين؟ دونك هنا هادي باغمي لي بارامتر اللي غادي نلقى. مثلا ليكون ديال لابليكاسيون سي با. أنا مثلا le nom de l'application, le titre de l'application. متفقين؟ ان تيم بمعنى لو ستيل. غنشوفوا من بعد بان لابليكاسيون ديالك pour utiliser des ressources ديال التليفون خاصها سكون ابل دي بيرميسيون. متفقين؟ دونك هذوك لي بيرميسيون on les ajoute في هذا الفيشي. داكوغ. دونك هذا سي ان فيشي تري امبورطون اللي غادي نبقاو مره نرجعوا ليه باش نزيدوا فيه شي حاجه. داكوغ. هذا اول حاجه. دونك اللي تعقلوا عليه هذا لو فيشي pour le moment il contient ce que l'application va afficher lorsqu'elle est démarrée ou lorsqu'elle est lancée par l'utilisateur. Java. هنا الاخوان Java bien sûr هنا Java il contient tous les codes Java ديال l'application. إلا عقلتو فاش كرينا البروجي كان عندنا لو شوا entre deux langages Java و Kotlin. دونك حنا اختارينا Java. دونك هنا اوتوماتيكمون لا لوجيك ديال l'application ديالنا لي تريتمون اسوسي كلهم غادي يداروا بلونغاج Java. اشنو كاين وسط هاد الدوسي جافا؟ كاين هنا إلا عقلتو كوم تي دي اي تين غير ويدر. إلا عقلتو هادي كنت انا اللي سيزيتها فاش كريتها البروجي. فين سيزيتها؟ في النيم سبيس. داكور. دونك هذا الباكيج اون فيت اللي هو النيم سبيس. وهذا بيان سور ان باكيج في جافا هو النيم سبيس في سي شارب. دونك النيم سبيس في سي شارب كيس كيل كونتيان؟ دي كلاس دي فيشي بوان سي اس بمعنى سي شارب. دو ميم هنا un package il contient des classes automatiquement غير هنا l'extension des fichiers .java. donc هنا عندنا des classes. d'accord c'est bon. donc هنا عندنا des classes غادي نرجعوا لهم. وهادو هاد الدواسه من السميه ديالهم. d'accord من السميه ديالهم هادو ce sont des fichiers Java pour faire des tests. Donc, par exemple, c'est pour faire des tests unitaires. D'accord? بمعنى
si on veut travailler avec la TDD, une méthode de développement orienté test. Test driven TDD, c'est ça? Test driven development. Une approche de développement dirigée par les tests. Donc on a qui se met test unitaire, d'accord? Les tests unitaires ce sont des classes bien sûr, d'accord? D'accord? C'est un fichier de test, d'accord? D'accord? JUnit, d'accord? Donc on a la bibliothèque, ce qu'on appelle la bibliothèque c'est JUnit, c'est une bibliothèque très célèbre pour faire les tests dans le langage Java. من بعد بون هنا غيبان لكم دو دوسي جينيريتد بمعنى ماشي حنا اللي كنكتبوا هذا الشيء دوك هذا الشيء كيتجينيرا او مومون دو كومبيلاسيون لورسكون فو جينيري سكون ابيل لا بي كا غادي نشوفوا من بعد سيكون انا بي كا داكور وعندنا الدوسي الثالث اللي هو ريز كنقصدوا بها ريسورس هذا الدوسي شنو فيه بور لو مومون فيه دوسي دراوابل بمعنى لي ديسان لايوت الناس اللي كيديروا البروغراماسيون جينيرالمون راه سون ابتي مع الكونسيبت بمعنى لي تومبليت بمعنى تو سكي اون ريلاسيون افيك لافيشاج ميب ماب غادي نشوفوا بان هادو سو سون دي زيكون متفقين دي زيماج دي زيكون وعندنا فاليوز دي فالور حنا غنشوفوا بان بور لو مومون كاينين سكون ابيل لي كولور ce sont des fichiers XML les couleurs les chaînes de caractères et les styles. D'accord. Les drawables, ce sont des dessins. On a, par exemple, un dessin بالXML. D'accord. Donc, on a, d'accord. Donc, on a un dessin اللي مدير باش بالXML. هذا كيتسمى dessin vectoriel. D'accord. Donc, on a هما. D'accord. Les layouts حتى هما دي fichiers XML. D'accord. حنا غنشوفوا من بعد شنو هما. D'accord. Les valeurs des fichiers XML. D'accord. Donc, le dossier des ressources. Donc, je fais les dessins, fait les images et les icônes, fait les templates et fait des couleurs, des chaînes de caractères ou bien des styles que nous allons voir en détail chacune dans les prochaines vidéos. Donc, c'est ce qu'on appelle en fait هذا هو les composants d'un projet Android Studio. وهنا اللي جيتو تشوفوا هنا عندك Gradle سكريبت داكور. Gradle الاخوان سي كوا Gradle سي نقولوا ان لوجيسيال داكور اللي هو كاين كيجينا مع اندرويد ستوديو هو اللي كيتكلف لينا برينسيبالمون بجوج الحوايج. الحاجه الاولى هو كيخدم كوم ان جيستيونير دو ديبوندونس بمعنى الا ناقصنا شي حاجه في البروجي ديالنا غادي يمشي يقلب عليها ويتيليشارجيها. D'accord, c'est pour nous simplifier les tâches. Tani haja, c'est lui qui se charge de ce qu'on appelle le build, bimana la compilation, bimana il se charge de générer des fichiers les radin qadam installer sur le portable mais l'installer le développement de l'application diali. D'accord. Donc hada qui tsma le Gradle, d'accord. Donc là hadou principalement les éléments qui constituent un projet Android Studio. Donc la prochaine vidéo Inch'Allah, donc nous allons voir en détail كل حاجة في هذا. D'accord. Donc je vais terminer cette vidéo. Merci pour votre attention.